Perspective ในสัปดาห์นี้ครับเราเดินทางมาที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อที่จะมาเจอกับเมืองเจิ้งโจวซึ่งถือว่าเป็นเมืองต้นแบบทางด้านมหานครการบินที่ประเทศไทยเรากำลังจะเอาไปทำที่ EEC นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประเทศไทยครับคนที่ถือว่าเป็น master he's the master of you right Dr. John Yeah he's our chief advisor for the EEC and also your master as my teacher and also he's the master of Aerotropolis he's the father of founding father of Aerotropolis concept คนที่เป็นเจ้าของคอนเซปต์ Aerotropolis เนี่ยที่เอามาทำที่เจิ้งโจวและไปทำอีกหลายๆที่ในโลกเนี่ยนะครับเขาจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะไปดู EEC กับเราว่าหากเขามาช่วยในการออกแบบนี้เรามาเห็นที่เจิ้งโจวแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรไปดูกันครับว่าที่ประเทศไทยถ้าเกิดดร.จอห์น คาซาดามาเนี่ยเขาจะช่วยออกแบบให้มันเชื่อมต่อกับระบบขนส่งเก่าๆที่เราเคยมีอย่างไรมิสเตอร์จอห์นรออยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเพอร์มิสเตอร์จอห์น I'm Per nice to meet you Nice to meet you You are the designer of the system about Aerotropolis in here so Thank you. It would be great if you can tell us about your perspective that how it's going to change in this area in the future Happy to do so Let's have a conversation How are you I'm doing very well thank you Yeah okay Let's go หล่อมาก You look very handsome today ครับคุณครับนี่คือสนามบินอู่ตะเภานะครับที่มีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีเที่ยวสายการบินหลายสายที่มาจากหลายประเทศมาลงที่นี่ What can change after that Well in this area It will transform the area mainly by attracting business and trade jobs will be created for people at all levels of the social economic ladder from people with hardly any education that can be baggage handlers or truck drivers right up to attracting investment bankers and engineers and consultants that will help drive the development of this area. Yeah, but in the perspective of people that's gonna think that who's gonna land here because there's nothing here around this area. If people come here, they have to do the transportation directly to the Bangkok. If I'm an expat, I would choose to land in Suvarnabhumi because it's just 25 minutes away from Bangkok, Don Mueang or something like that. But you have to remember that once the high-speed rail comes to this airport, it will be only 50 minutes, which will be like being in a suburb of Bangkok to get to the center. So with the Aerotropolis model, it is not how far you are away, it's not distance and space, but how fast you can connect. And the high-speed rail will connect this airport not just to Suvarnabhumi Don Mueang, but to downtown Bangkok in under 60 minutes. And many people can't commute from the suburbs of Bangkok to the downtown in 60 minutes. Under 60 minutes. ซึ่งในอนาคตข้างหน้าครับหาก EEC มาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้สิ่งนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่สามารถเชื่อมต่อ3สนามบินหลักอย่างสุวรรณภูมิดอนเมืองและก็สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาก็จะทำให้ผู้คนสามารถเดินทางเข้าไปสู่ใจกลางเมืองในความเจริญได้ภายในระยะเวลาอันสั้นล่ะครับนอกจากนั้นยังมีระบบรถไฟรางคู่ที่จะเอาไว้กระจายสินค้าหรือขนส่งสินค้ามาเชื่อมต่อกับสนามบินในบริเวณภาคตะวันออกในหลายๆจังหวัดอีกด้วยนะครับหากสิ่งนี้สำเร็จขึ้นทั้งหมดก็จะสามารถดึงดูดนักลงทุนอีกเยอะแยะมากมายให้มันลงทุนในพื้นที่นี้และก็จะทำให้ภาคตะวันออกของประเทศไทยอาจจะกลายเป็นศูนย์รวมการค้าของโลกต่อไปในอนาคตได้ละครับ50 years ago, cities built airports. Today, airports are building cities. But not just the airport city, but
outward from the airport city, 20 or 30 kilometers, are all of these new clusters of commercial activity that range everything from time-sensitive manufacturing, whether it's microelectronics or biomedicine or medical instruments, but fresh fruits and vegetables, fresh fish, and this will really help the farmers and help the fishermen because they can get their fresh fish out anywhere in the world. Yeah, understand. Within 24 to 48 hours. So the market becomes, the world becomes your market. It becomes connecting. Becomes connection. Today, connectivity equals competitiveness. The difference of the Aerotropolis is the Aerotropolis connects you to the world. The system, there are 3 objectives of Aerotropolis planning. 1. Economic efficiency, and make it attractive for business investment and trade. Attractiveness, make it look good. Because today, for many people, how it looks affects their impression of a whole area. As you drive away from the airport and go to the surrounding small cities, what they see affects their impression. And third, environmental sustainability. Have sustainable growth. So the Aerotropolis model is economically efficient, attractive, and sustainable. It prevents widespread sprawl and congestion. It's about moving people and products quickly and efficiently, not just over long distances, but within the region. It's about cluster development versus sprawl. It's about conserving energy and reducing pollution, not about creating congestion and generating pollution. Today, people, they can work at the airport, work in the facilities around the airport, they can shop, they can eat, they can sleep in the hotels and be entertained without going more than 15 minutes from the airport. They can do all of that. And that's what Aerotropolis is about. It's about commercial development, and each one of those hotels, each one of those dining facilities, each one of those entertainment facilities provides job opportunities for the local people. And without the airplane landing with that money in the pocket, you wouldn't have those job opportunities. Yeah, I understand. So these people are employed here. They might live in Banchan or Rayong. They wouldn't be here without. พักที่ไหนครับ พักอยู่บ้านฉาง พักบ้านฉาง Like what you say. Yeah. ถ้าหาก EEC สามารถทำสิ่งนี้ประสบความสำเร็จและเกิดขึ้นจริงได้อย่างที่ดร.จอห์นบอกไว้นะครับก็จะทำให้เกิดการขยายความเจริญออกจากศูนย์กลางไปสู่ภาคตะวันออกได้อีกเยอะเลยทีเดียวและก็อาจจะช่วยลดความหนาแน่นของกรุงเทพมหานครได้อีกด้วยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผู้คนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในภาคตะวันออกนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อหางานทำอีกต่อไปแล้วล่ะครับเพราะว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นก็จะมีความเจริญไม่แพ้กันที่สำคัญก็ยังสามารถเชื่อมต่อและเป็นศูนย์กลางที่จะติดต่อสื่อสารกับคนทั้งโลกได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ Upwards of 60 million people a year flying into this airport. What type of businesses can the people develop in Banchan and out to 10 or 15 kilometers that will be attractive? So you're going to say that most of the people in Banchan, in Rayong, in Chonburi, some of them are a farmer, right? Some of them are laborer that work in the factory. Mm-hmm. Yeah, but now they will have in Banchan and Rayong. They can work in the hotel. They will have boutique hotels and convention centers. The farmers will have a market for fresh seafood and their fresh fruits and vegetables that move them up the value chain. They will have an opportunity to make much more money in farming and in fact support their farming, where right now they might be just barely surviving with their farming. It will provide good markets and good trade because it's going to open up the nation, the region, and the world to their products. They will have to evolve, take advantage of smart city development, both in terms of environmental sustainability and connectivity by telecommunications that come with smart city development, but really realize
the type of opportunities that the airport will provide will enable them to stay in their current, many in their current occupation, if it's farmers or fishermen, but make much more money. Upwards of 60 million people a year flying into this airport. What type of businesses can the people develop in Bonchon and out to 10 or 15 kilometers that will be attractive to them? So how can they change their marketing and the products that come in the types of facilities that exist in Bonchon and Rayong to take advantage of that growth? The Aerotropolis actually has three forms. It has a spatial form that you can physically observe. It has a functional form that is the relationship between the airport, the airlines, and the region that's based on connectivity, and it has a third that is the transportation linkages, the high-speed rail, the highways, the connections to the ports. First one, the spatial development, will be observed upwards to 15, 20 kilometers out. You'll see an aerial photograph along the highways, the development taking place. But there's also a functional aerotropolis that goes beyond the 15 or so kilometers outward. This is all the businesses and communities and cities and industrial estates that may be scattered around the EEC, but nonetheless are dependent on the airport for its supply chain, for shipping its products out, or the business people are dependent on the airport to travel to their customers or clients or enterprise partners, or the cities are dependent on, like Pattaya, to bring in the tourists. They may not be right next to the airport, but they depend on the airport, and that's the functional aerotropolis. You can't physically observe it like you can the area immediately around it, but nonetheless it is important to business and business people and communities that rely on the airport to connect to their customers and bring their customers in. And then there's the linkages. They're the highways, the rail lines, the connections to the port and the airport. So it's made up of a physically observable spatial development, usually within 10 or 15 kilometers of the airport, functional development, Pattaya, all of the industrial estates that will, certain industries will depend on the airport, and then the whole quadrimodal, the four modes of connections, air, port, highway, and rail. They all make up the Aerotropolis. So from your experience, could you say that how much money that come with that plane? Well, there have been studies in the U.S. that have shown that a non-stop, one single airline, non-stop flight that goes once a day to Frankfurt or to Tokyo brings anywhere from $150 million to $250 million a year to the local economy. That's dollars, millions of dollars. That's amazing. Multiply that by 30. Just one plane? One plane, one flight. เครื่องบินหนึ่งเครื่อง Yeah. ที่บินเข้ามาในหนึ่งปี in one year. Yeah, that's an international flight. In 1 year, 150 million to 250 million impact on the local economy. นำเงินเข้ามาลำละประมาณ250ล้านเหรียญ 150 million ในหนึ่ง to ปีนะฮะ คือ 250 บินมา million. ตลอดทุกวัน One ทุกวันเนี่ย plane. ได้ลำหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับคนโลคอลหรือคนในพื้นที่เนี่ยปีละ150หรือถึง250ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะนี่คือต้องคูณ30-40เข้าไปอีกนะว่ามันได้กี่พันล้านบาทต่อปีต่อแค่เครื่องบินหนึ่งเครื่องนะครับ That plane is a money machine Yeah. for this area. Kumper, let me take you over to the MRO that's run by Thai Airways International. What is MRO? MRO, Maintenance, Repair, and Overhaul. And they're also going to build the third terminal in that area with the second runway. So we can see a bit of your perspective that's going to expand Yes. in that area, right? That's correct. Okay, let's go, Mr. Chon. Let's go take a look. ตอนนี้เรามาถึงอาคารเหลืองที่เมื่อกี้เรามองจากตรงนู้นมาเห็นแล้วนะฮะตรงนี้ What is this?
This is a MRO. It stands for Maintenance, Repair, and Overhaul. It's run by Thai Airways. Maintenance, repair, And overhaul. It's used to totally recondition the aircraft. They have different types of checks. Simple ones are called A, B, and then the heavy maintenance is C and D. This can do C and D checks, which are the most advanced checks. Can we go inside? We can go inside. Cup and cup. Yeah. Let's take a look. Whoa! And this is the inside of the maintenance, Hangar. repair, and overhaul. Yeah, the hangar. And the supplies are all kept in the โรงซ่อมเครื่อง in บิ the น rear. นะ MRO, maintenance, repair, and overhaul. And if you go through the back, you find all the parts and components they use in the repair process. And that's in the. There's another building connected to the back of this. If the plane or other airplane come to fix here from the other airline, Yeah. it's gonna help our economics because It because helps. an empty plane, Yeah. empty plane come to fix. Yes, but but not, the- no, but not, they- not a but- plane with a passenger. However, the plane itself, the maintenance is very labor intensive, and it will support some quite high paid employees in the region that you don't have right now. So as it expands, the people that repair these aircraft are fairly sophisticated. That is, that they have good skills in aircraft maintenance and repair. They're well paid. And that this will be important to the local economy because these were the higher paying jobs. In your perspective, Thailand, we have a big land, right? Right. And different area. Why you have to do it here? Okay. Why you don't do Because- it in other part of Thailand? Because they don't have the infrastructure that is needed for a successful Aerotropolis. They don't have the sufficient highway connectivity. They don't have the industrial estates that's going to generate the cargo back and forth. They don't have the ports, and they simply lack the industrial base to support a full Aerotropolis. There's $60 billion that is invested in industries in the Eastern Economic Corridor, and it has all what is needed for a successful Aerotropolis, not just the four modes of transportation, highway, rail, port, and air. So this is the leading edge, not only of exports, but of business development outside of Bangkok, and it is the location not only where the Aerotropolis is most likely to succeed, but also where an Aerotropolis can help attain Thailand 4.0 status, which is greater competitiveness, higher value producing products, and higher income nation. That's the purpose of it. This area has the competitive advantages that many areas outside of Bangkok do not have. So you just can't take an Aerotropolis and make it anywhere in Thailand. It has to have the ingredients of the rail, the highway, connection to ports, and the airport. And the Eastern Economic Corridor has it all, plus the industrial base that's needed, and the tourist centers. In the same area, and you could build on that strength and advantage. Progress is made at the top, not by redistributing to the bottom. It doesn't mean that you're not concerned about the bottom, but you can't move Thailand up to the advanced modern industry To be the leader. to be the leader of the Southeast Asian economies by focusing on the bottom. It can't be one of redistribution. It has to be taking your best and making it better. And that's what 4.0 it can do for this area. That's where you're going to become more competitive, higher value producing industries and businesses, and generate a higher income nation. All of this, the EEC is not a local or regional, that is by the three-province strategy. It is a national strategy. It is a national strategy to raise Thailand's competitiveness through infrastructure improvement, through innovative manufacturing, through labor force upgrading, and through building smart cities and redeveloping existing cities. ก็จะเห็นได้แหละครับว่าเราเดินทางไปถึงที่เมืองเจิ้งโจวเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อระบบแบบ Aerotropolis เข้ามาเกี่ยวข้องหรือการทำให้เมืองหนึ่งเป็นมหานครทางด้านการบินเนี่ยนะครับมันทำให้วิถีชีวิต
ของผู้คนหรือประชาชนในเมืองนั้นในย่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่พัฒนาขึ้นอย่างไรนะครับและในวันนี้ครับในย่านของ Eastern Economic Corridor หรือ EEC เนี่ยนะครับจะมีการเดินทางระบบคมนาคมที่เป็น Infrastructure แบบครบวงจรซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อเป็นที่ไม่กี่ที่ในโลกที่มีทุกอย่างแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าเรือนะครับสนามบินไฮเวย์ที่มีถนนหลายเลนมากๆที่พร้อมจะให้บริการนะครับหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อรถไฟรางคู่จากท่าเรือมาจนถึงสนามบินด้วยนี่เองนะฮะและก็เป็นการเชื่อมต่อจากทั้ง3สนามบินด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับบอกได้เลยล่ะครับว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าทันสมัยและอาจจะล้ำสมัยด้วยจะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยมีระบบขนส่งมวลชนที่นำคนอื่นมันจะช่วยสร้างอินฟราสตรักเจอร์หรือว่าระบบพื้นฐานให้กับประเทศเราได้อย่างดีอย่างแน่นอนและมันเป็นรายได้ที่ได้ไปสู่ทุกๆคนในประเทศนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณจอห์นเป็นอย่างมากนะครับ Nice to meet you very very much Thank you very much Okay. Yeah พบกันใหม่ครับ แล้วสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ของ Perspective TV นะครับรวมไปถึงหากจะติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็สอบถามคำถามเข้ามาได้ที่ Line ID @perspectivetv ที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่งครับหากคุณต้องการจะติดตามไลฟ์ไปพร้อมๆกันกับทางช่อง 9 MCOT HD แบบนี้ทุกคืนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มนะครับติดตามได้ผ่านทางบนโทรศัพท์มือถือของคุณผ่าน Facebook ของ Perspective TV เลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแม้ว่าแง่มุมไหนก็ตามที่คุณได้จาก Perspective ในคืนนี้จะเหมือนกันกับผมหรือแตกต่างจากผมไม่เป็นไรเลยแหละครับแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องนำมันไปปรับใช้แล้วชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับมิสเตอร์จอห์น ขอบคุณครับ Okay my plane park over there Yeah, the big one. yeah you want to come Okay, let's go take a look at it. no it's my plane Okay.